All right, good morning, everybody. Today is Saturday. Lwen mihsenge uh, kuht fohlohk oasr ke acn se na ma kuht tuhkuh moul ke 2 days ago, Saturday. Today is Saturday, Thursday. Use met, Tawash Lila was here to clear up this farm road all the way up. Now, today is Saturday. The entire Etawi force, one, two, three, was here. There goes. Yeah, you, yeah, you. Slippery when wet, eh? Call the ambulance driver. This the guy. 12 o'clock in the middle of the night. This the guy can ride him out, the ambulance. This guy no scared there. This guy a lot of spirits in him, man. Gotta learn from the guy. Yes, sir. Morning, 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 Tara, morning. Morning, morning. How's the Wana? How's the family? Kuloh ke ma wowo inge. Kuto, kuto. Kuto. Ange mo. Tara, sisang kuht ke mihsenge uh. Kuloh me, ma ke mihsenge. Ange, ona. Kuloh ke ma wowo inge. It's very rain. The house is very late. Oh. Fine, eh? Hey, old lady. Oh, you can sample. Get the lunch plate like that. That's yours, that's yours, that's yours. Kuht nuh tari pacl ahkfalye in appetite yang. Say mahalo. Mahalo. Yes, sir. Hello, I'm a cuckoo. Disaster right here, man. It's a mother nature, eh? Kuht luhngse spoil puhsren happy birthday lasr ne Honolulu, Pahpah Pikor. Kuh kom ke lwen lom mihsenge uh. Ke pacl wi luhngse pac wi etuh lah mihsenge ekahsr ke lwen mihsenge birthday se lom. Oh my gosh. Okay. Welcome back to another day of vlogging here. We are heading out to our morning task with my brother right here. Brother man, brother man. So lwen mihsenge luhman afyaf, afyaf lwen mihsenge uh. Look at it outside, look at that. It's a good thing. Acn Kosrae el tiacna af wik se lac. Oruh Tam Lila el luhman kaul ke kaul el water hour. the Honorable Mayor Sidney J.C. el pacna in roll out announcement se lal in oasr water hour ke srihpen offer. Ol, lwen tok na muh afi. These are some of the extent of the project inside. Disaster right here, man. It's a mother nature, eh? Some help. Yes, sir. So, Finpikal, intersection Finpikal. Ma usack kuhtuh kutkut ingacn, puhtahlot fahk CPM se. As you can see, Ross, RPM, and his helpers. Okay, we're heading off to our next destination. Here you go, man. Sí, señor. Sie, sie. Ao. 11 na ma se kom tiacna hot water. Ma sang fotong na, oh. Problem se ingena resolveyucki. Yes, this is 220. It's right underneath over there. Wait. One day. Eh? Let me see that. That's not real. Even na fotung breaker. Anele se ingena. Ingena kuht kuh in sang tester, test, eh? That's another thing. Anyway, kuht ac test lah kwewa ma ingena kuht. What's up, everybody? Brother here, back at it again with another vlog. We got a lot of work to do. Got some yard work ready to go. But we gotta do what we gotta do. It is Saturday, Sunday tomorrow. You want your house to be clean for the next day. So let's get it on. Stick around. Meac petsac lah Jacob nuh kacl uh? Kain. Hello. Hello. Hey. Oasr. Ma sruokyac me ayelna. Sruokyac ma na wo ikacsr se pac. Akollac, okay, pipes ko. Angen is. Kora pahsah la angen sin ma se lal ah. Pa inge back na. Mesilangi. Ene blanket se, rug se. Yeah. Yeah. I say stop. Pasista from Nanamana. Bye, guys. Mister One Job. Yeah. What's that mean? What's in there? Ai, inge me. Okay. Really? Nasty. Salsal ma pwe utan ilen kinuk ma sama.